Ay sali. Matama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada. Ay sali Dumbay. Nay mga oras iti amin nga listeners ti Radyo Sagada. Kadagiti amin nga mangsubsubaybay iti Radyo Sagada kadagiti radyo da kastamat kadagiti viewers ti daytoy nga istasyon iti social media. Iti amin nga madano ti 104.7 FM gawi-gawi say agaw. Siya na ng programa ay datakuya na na batawa. Kata sa kansisimbay mangibingay manan iti ababa. Nga impormasyon may naig iti aglawlaw kan kada tayo nga tattao nga agbibiyag iti rabaw. Daytoy daga. Ti intay ibingay kita nga oras ket daytoy may panggap iti climate adaptation. Anya ba daytoy climate adaptation? Panag-adaptar iti klima ita nga naglaka nga agbaliw ti panawen. Kaya't nangasawen no kasano tayo nga agad-adjust. Iti panagtalon tayo wenno iti inaldaw a panagbiag tayo bayat ti panagpudot ti panawen wenno ita nga unpredictable wenno adikaw awatan nan ikakan nan batawa. Iti sa nga lubungan ket in report dagiti siyentipiko nga iti pangsa nga lubungan nga average a temperatura ket nginmato iti dakkel iti napalabas nga siglo. Dagiti kabanbantayan iti entero nga lubong manipud iti Andes sa iti Timog Amerika enggana iti Himalayas iti Asia ket mapukpukawen dagiti yelo kana mapadpadasan dagiti maibagbagang nga extreme weathers. Nagwarning nga rod wenno nagbalaag daytoy United Nations wenno UN dagiti ekosistema wenno ecosystems iti kabanbantayan ken dagiti babasit nga pagilian akas iti Pilipinas ti kangrunaan nga tamtamaan daytoy climate change. Uray no isuda tinagbasit ti ambagda iti makunkuna nga pandaigdiga nga polusyon. Dito'y Pilipinas, maipakpakita wenno mapadpadasanen no kasano tayo nga kabulnerable dagiti pangta nga entay mapadpadasan gapu iti climate change. Sigun iti daytoy National Agency iti Panawen wenno daytoy Weather Bureau nga Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration wenno Pag-asa ti average nga temperatura ti pagilian nga Pilipinas ket nginmato iti 0.65 degrees Celsius kadagiti napalabas nga dekada. Ken ti direkta nga tamtamaan daytoy ket ti supply tayo iti taraon. In report daytoy Department of Agriculture wenno DA nasurok 93% wenno 93% ti kabuklan dagiti napukaw nga apit iti pagilian ket gapu kadagiti epekto daytoy panagbalbaliw iti panawen wenno dagitoy didigra nga ipapaay ti panagbalbaliw iti panawen akas kadagiti napipigsa nga bagyo daytoy nakaro nga tikaga ken dagiti panaglayos. Sigunpay kadagiti eksperto nasurok 70% ti populasyon ti Pilipinas ket very prone kadagiti natural nga ditigra wenno natural disasters. Ditoy Cordillera daytoy da kabanbantayan tayo ti ayan dagiti danum nga pagtataudan dagiti nga pagtataudan dagitoy da danumet nga mapmapan iti baba men ayos na naay ay danum ay umoy isna na kapatagan ay siya abes nan isibsibog da isnan mulmula da siya nan mangpadanom isnan taltalon da kan isu apo timang patpataray kadagiti hydroelectric plant iti entero nga amyanan Luzon.
No daytoy nakaro nga panahon ket mangdadadael kadagiti kabanbantayan nga pagtataudan iti danom, ti garud epekto na ket marikna wenno agwaras iti entero nga Luzon. No ditoy Mountain Province ket ipakpakita ti datos. Wenno daytoy panagpatapat ti pag-asa at ti temperatura ti montanyosa ket mabalin nga humato iti 1.1 degrees Celsius enggana iti 2.1 degrees Celsius. Napaliungat laeng daytoy inmadu wenno dagiti aldaw nakakaro ti mapadasan nga nadadagsen a panagtudo. Sigun iti pag-asa ket manamnama ang umato. Manipod iti daytoy kadawyan nga 29 nga aldaw nga adda ti mapadpadasan tayo a napipigsa a panagtudo ket ngumato daytoy iti 35 enggana 39 nga aldaw nga mapadasan tayo daytoy nadadagsen a panagtudo iti maysa nga tawen. Iti risk assessment daytoy Department of the Environment and Natural Resources wenno DNR maibilang daytoy Mountain Province kas maysa nga very high risk area isu nga nagngato apo daytoy pangta wenno pegad. Nasurok 35,000 nga ektarya dagiti daga apang agrikultura iti probinsya tayo ti direkta nakatiwangwang wenno nakalantad kadagiti pangta daytoy landslides ken layus. Makapadanag apo daytoy nga numero kang runaan na dati maapektaran ket dagiti lokal a mannalon ken dagiti mismo nga talonda. Anya ba ti mapaspasamak itangal daw tapno makasabay iti daytoy nga rod panagbalbaliw ti klima isu nga adda ti adaptation. Ita ket araramiden dagiti komunidad nga i-combine wenno pagsabayen daytoy na insigudan nga kaamuan dagiti practical nga addang ken daytoy moderno nga teknolohiya ken moderno nga kaamuan. Isu nga wadasan kanan tako na nainsigudan ay panang taripato tako isnan kabakiran tako isnan kabatbatangan tako. Daytoy panang patalinaed kadagiti kabakiran tako isnan na isnan na ay pagpagtako tapno iti kasta ket mapatalinaed tayo met daytoy kinatib kerti dagdaga tayo kana iti kastamot lang ket mapatalinaed tayo day kuna tayo nga natural springs nga pagtataudan dagiti danom tayo. At dapay anya pay ba dagiti araramiden tayo nga nainsigudan met laeng nga natataket effective pay laeng. San panagbibinadang, panagtitinulong, panagbayanihan wenno na ub-ubo. Kay mailat ako met amud no waday kailyan tako isa man kasapulan si tulong et adita ko mandwadwa ay umay bumadang. Siya nanan gawis ay ugali di isang komunidad tapno iti kasta kata nanuwaday na dadael kata maitakder manen para iti pag-imbaga na iti amin. Makatulong tako isnan ibata ko, makatulong tako isnan intero ay komunidad tako. Wadagadan at ng kananda ay masapul ay practical ay ibagay tako isnan na ay da ay taltalon tako wenno garden tako. Idwani mailat tako ay wadadaet na ay da ay farmers tako ay man ikabil et yaman aramid istangke isnan na ay da ay bukod da ay talon wenno garden tapno iti kastakot mon ornong si danom tapno no umali iman sande ay kananta ko season ay ati-ati nan danom wenno maidanom at least katwada na mausar. Idwani gadan na introduce nan greenhouse tapno iti kasta ket maprotektaran dagiti mulmula kang runaan dagiti natnateng manipuda ka dagiti napipigsa daytoy da napipigsa nga tudo ken bagyo ken ita manipuda kadagiti kadawyan nga pestisidyo ay ispray latta anusan et nanay day farmers ta kumot lang ay mangsubli ay men aramid isnan na ay da ay organiko ay pangpaksyat isnan na ay da ay peste.
Itinasuro ka 20 ket may sa aribo nga rehistrado nga manalon ditoy Montañosa kata maibagpaga mapatpatalin na ed a native care ti lokal nga supply ti taraon. Ngem masapul latta daytoy napigsa ko mga panagtitinulong manipur kadagiti umili, kadagiti komunidad ken ti lokal a gobyerno. Kasapulan abes na local government unit ay suportaran kang runaan na naay da ay local farmers. Adadya kung kunata nga climate field schools ay wadadanan programs dagiti trainings ay mang isuro kadagiti pamayan kat iti panagtalon tapno iti kasta kat agbalin nga natibtib care dagiti kastatay uno dagiti mulmula tayo iti panagbalbaliw ti panawen. Idwani ay nakulo ng kanantakuan agricultural cycle. Masapul abes ay yanap tako nan imulat tako tapnosan maiyan nato. Kasapulan mo't lang, tiyaya panang insure kadagiti mulmula. So nga, masapul mo't lang nga isuro, dagito'y da lokal nga gobyerno, kadagiti umili, no anya, dagiti programa, anasken nga aramaten, dagiti farmers tayo. Tapno itikasta, no adaman ti didigra, kat ayo adida permi ay mapukawan. No, isukapay ay wada badang kana daida. May sursurumot lang ay may kabit na naay da early warning sensors. Kang runaan na kadagiti ruta is na day luglugan. Nang runa is na naay da ay luglugar ay nangatunan pangta. Kakarunwada ng rock slides ka na landslides. Kaya muta kumot na ikakan ng terrain na nakalkalsada tako is na Cordillera. May sangadakkel nga ibagabagati gobyerno makatulong iti daytoy panagbalbaliw iti klima ket dagiti kabataan. Dakkel ti maitulong dagiti kabataan. Ta isuda nga rod ti makunkunang pag-asa ng bayan. Isuda ti mangtawid kadagitoy da nga ibati dagiti madama. Saan lang kumano isnan panang sasagang da isnan cellphones da? Kat nang kumana ay daay importante ay impormasyon niya datos may panggap is na panawen na nailaanda. Tapno iti kasta kat agtultuloy bayat nga agtultuloy ay isursurot nan naay daay alalaputa ko yada ta kumutlaeng na naay daay tradisyonal ay ikanta ko may panggap is na panang taripato is nan aglawlaw kat maisabay is na naay daay sursuruan da is nan moderno ay panawen na naikan ay mang taripato is na naliwes. Itakat imbagagarod daytoy DTI, Department of Trade and Industry, iti kalabas nga umadaduan dagiti ubing nga makinay nayon kadagitoy da nga programa kan again enroll kadagiti courses nga related iti agrikultura. Ket may saapo daytoy nga naimbag nga damag. Taya at least mun subsublida is nan agriculture. Adiday ilan ay isang ay nababa ay profesyon na farming. Kata nagimbag nagmayat daytoy nga damag ta dagiti kabataan ti mas kang runaan kuma nga agpuunan iti daytoy agrikultura. Isuda nga rod ti sumaruno nga kapututan. Isu nga rumba nga isuda metlaeng nga ti mangadal kadagitoy da nga banbanag may panggap iti panagbalbaliw ti klima, iti climate adaptation kang runaan na ti daytoy panagmula ta isumet ti numero 1 nga mapapektaran iti daytoy ikakasta iti panawen. Mangipapaay nga rod iti panagbalbaliw daytoy klima kadagiti agpayso nga karit nga addamet dagiti mabalin nga solusyon. Makikita tayo dagiti numero anya no maikanan na ay numalpas nan limlim mailat ako nan bilyones wenno milyones ay pateg dagiti dadael iti agrikultura iti infrastruktura. Katatapno nga rod medyo bumasit na naay daay kangat ngaton di numero
Kata wadada nan banasit ay mabalinmot ay ikanta ko ay individual per individual. Kanagnan simple ay munmula na ikanta ko ay mang segregate is na ay da ay basbasurat ako taya talaga mot ay munrugit is nan babait ako ngumno adita ko ikaskaso ay anyakad pay sangkawara mapulatan nga rod nan mundaanan di danum siya nan mungapo is na ay da ay nakakaro ay layos nang runa no is na syudad no is na tupay probinsya tako ay adita ko mapadpadasan idi idwani utwada utnan kailaan na. Dahito nga roda solusyon, wano dagiti konkreto nga adda, paturong iti dahito kung kunata yung climate adaptation, at adiyan adito ko uskananon biyang di usang ay opisina, wano biyang di usang ay ahensya, tay concern tako am ina. Isu nga, manipod iti gobyerno, manipod kadagiti siyentista, manipod kadagiti adda iti tugaw is na naay da ay aminmot lang is nakandat ako ay ipugaw masapul ay mundibin na dangan tako tapno na naay da ay natural ay buya ti aglawlaw tako yakinabak ng tako at maprotektaran tako ng kabakiran tako suportaran tako na nayda ay farmers tako kun aywanan tako nan usang kanana nga road is na usang sabi nga sa isang kasabihan, kung ano ang iyong itinanim, siya rin nga aanihin. Iso nga no, naimbag, ti inaramid mo, kaniinang kalikasan, agsubli dayta, nga naimbag. Ngem no binaybay inaamis mo, anyangay, amuta ko at nanligat na nailat ako at dasa. Ken, anya pay ba? Ti masakbayan, ti sumaruno nga henerasyon. Sabi nga ang kalikasan ay hindi pamanang ng ating mga ninuno kundi ipinahiram lang sa ating or ipinahiram lang ng ating mga anak or ng ating mga apo. Dahito iti may nga reminder kuno palagit kadagiti responsibilidad tayo at taripatuan kan aywanan nan naliwus tako para isnan masakbayan. Dahitang rod apo tiya basit nga entay na ibingay kat hopefully dati uray basit nga naadal tayo. May panggap nga rod iti daytoy climate adaptation. Tungtungan may panggap matlaang iti klima para iti daytoy latang programa datako yanan batawa. Kasi na sa sisimbay mangibatbati is naimbag nga oras. Kata padaanan dagiti dadumapay apo nga episodes dahito nga programa kadagiti sumar sa runo nga lawas babaen met lang kadagiti dadu mga partners sayo ditoy Radyo Sagada. Adita kuliplipatan ay man subscribe is nan YouTube channel, i-follow nan Facebook page, ya bisitaan nan website ay radyosagada.com para iti dadu mapay nga impormasyon ken updates. Salamat. Sali, Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada, Matutyan Manragsaka. ay salido, may